Come, come, come. Warm yourself by old Skult's fire. Have you seen a giant with a single eye come past, old man? If you're looking for giants, we have plenty. Ragnarok, he's nigh. The final battle. As soon as the Norsemen started fighting one another, all the giants came out of the hills to join in. Maybe we could convince some of these Norsemen to stop fighting each other and join us. They would kill strangers as soon as they sighted them. I do have the banner of my own village. If you carry it before you, they'll stop fighting long enough to hear you out. But you won't change any minds. It seems worth a try. The pass between here and the clans is full of giants, but if you promise to keep me safe from them, I'll go with you. Yao? Skipan? Rochese? Etimo, leje. Vulome. Etimos. Giants are attacking! Molista. Berarthar? Protect Skult! He must not be harmed! Skipan, Malista. Skipan, Yao. Prosani. Leye. Ulume. There are something. Leye. Esto. Prosani. Ismaken. Yao. Prosani. Leye. Horo. Prosani. Prosani. Malista. Etimos. Ne. Petty Vulume. Malista. Yao. Sot. Prone. Etimos. Pan. Ekmon. Prosani. Leye. Malista. Put something. Petty. Prosta. Ne. Yao. Ekmon. Le. Prosek. Panni. Yao. Prostag. Ismaken. Prostani. Yao. Leye. Horo. Peacefully. Legolos! Horo! Legolos! Peacefully! Ulume! Prostamesto! Mati malista! Petani. Ne. Ekmon. The giants have rolled boulders into our path. What will we do? Yao, Yao. Only siege will be able to make a dent in that wall. Build up our defenses. Construct siege to attack that wall. Petimo. Peacefully. Skipan. Sat. Petmalista. Petrosne, Malista, Bulume. Já, Skipan, Grjótsveit. Skipan, Ekjá. Etimos. Inwedge. Prosekke. Tilbúin. Skipan. Já. Etimos. Tilbúin. Skipan. Já. Samþykkt. Tilbúin. Prosekke. Skipan, já. Ég vil. Prostagnes. Malista. Petipani. Leye. Ne. Prosese. Ne. Leye. Prostagma. Yao. Some. Yeu. Proseke. Yao. Leye. Petipani. Tilbúin. Leye. Esto. Etimos. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Tilbúin. Samt aðra. Já, tilbúin. Skýr. Já.
Jau. Sei malis rostagbo. Skipan. Jau. Lesto. Tilbúin. Ég vil. Hver er það? Etimos. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Jau. Skipan. Satt. Jau. Satt. Jau. Samþykkt. Ég vil. Skipa, hver er það? Já, ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Timbursveit. Tilbúin. Prostagma. Etimos. Panni. Skipa. Prostesto. Etimos. Búlume. Tilbúin. Já, ég vil. Timbursveit. Timbursveit. Já, samtidig. Prozesto. Hver er það? Stagma. Etimos. Ulume. Ne. Ulume. Tilbú. Já. Prosecce. Ski. Something. Já. Tilbú. Ég vil. Já. Hver er það? Tilbú. Já. Skipa. Leie. Tilbúin. Samþykkt. Ég við skip. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Skipan. Hver er það? Panni. Skip. Samþykkt. Leie. Esto. Ne. Leie. Esto. Hver er þar? Samþykkt. Skipan. Timbursveit. Hver er þar? Timbursveit. Skipan. Tilbú. Prostagma. Búlum. Nei. Skip. Tilbú. Leie. Já. Hver er þar? Ég vil. Skipan? Satt. Ég vil. Prostagma. Panni. Ne, panni. Etimos. Ég vil. Esto. Prostagma. Etimos. Já, satt. Prosec. Malista. Já, samfeiði maður. Hver er ég við? Nei. Já, samt. Etimos, malista. Tilbúin, já. Skip, já.
já. Prosek. Panni. Tilbúin, ég vil. Tilbúin. Ísmakenn. Já, ég vil. Hver það? Já, hver það? Leie, malista. Esto. Proseque. Samþykkt. Leie. Malista. Ne. Já, já. Fyrir það. Etimos, malista. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin? Já. Samne. Skipa samþykkt. Já. Já. Timbursveit. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Skipa samþykkt. Já, já. Etim pesto. Tilbú. Satt. Prostagma. Ne. Panni. Esto. Proseque. Skipa. Já, samtanni. Tilbúin. Leie esto. Já. Prostagma. Etimos. Samþykkt. Hver þar? Tilbú. Já. Já, ég satt. Leie. Hver þar? Já, samþykkt. Malista. Hver satt? Etimos. Tilbú, ég malista. Skipan. Satt. Já. Tilbú, samþykkt. Ég vil. Ég vil. Tilbú. Hver tilbú? Já. Til orustu slag. Skip, já. Etimos. Hver það? Hver já, samþykkt. Something.
Satt. Tilbúin, satt. Timbursveit. Tilbúin, samþykkt. Skipan, ég vil. Já, tilbúin, já. Til orðið það, ég vil. Fyrir það. Ég vil. Rosek, nei. Hver er það? Rosek, tilbúin. Skipan. Já, satt. Þetta best. Tilbúin. Skipan. Já. Hver er samþykkt? Ég tilbúin. Samþykkt. Skip, já. Tilbúin. Já! Já, hver þar? Skip, já. Prosecke. Samstandi. Já. Til orustu slag. Hver þar? Já, ég vil. Samþykkt. Skip, já. Ég vil. Tilbúin, satt. Skipan? Skip, satt. Malista. Já, samþykkt. Timbursveit. Hver það? Prostag, skip, ég vil. Tilbúin. Já, til orustu slag. Hver já. Prost, malista. Já. Atros! Hver ég til samþykkt? Ég vil, satt, samþykk. Tilbúin. Leie, ne, esto. Hann. Búlume. Prosecke. Malista. Já. Giants, break through the boulders quickly! Fair in time. Yo! Arkantos, the wall is down, but we have an army on our tail. I suggest we move north of the pass. Quickly. You're right. We cannot fight a force that large. Retreat to the north. Now. Skip. Tilbu. Skip. Skip. Win. Something. Something. Fyrir það. Satt. Fyrir satt. Ég vil something. Já, ég vil. Já. Já, já, hvernig sem ég vil. Skipan. Skipan, já, sá, já. Hver þar? Tilbúin, ég vil. Prostan, prosek, esto, prostan, hver, já, prosek, hanni. Skipan, leie. Já. Til ég vil. Búlume. Skipa. Bera ekki sátt. Já, Ekman. Tilbúin. Samþykkt. Þar. Já. Sá ég atrás! Ég vil. Samþykkt.
tilbúin, já. Ég vil. A river? What will we do now? The gods would not take us this far just to perish here. There must be a way across. Soft. Spew. Again the gods bless us. Já. Já.